nan sin i ka van luhchuah khawh lo caan paoh ah hin live in ka rak ṭhu peng ve le nan nih nih cun ka mui nan van ka hmu lai lo na tein kei nih cun ka rak in zoh peng hna. Ka thinlung nan mah he naihniam te na um peng ko thlacamnak he. Cu hlan zong ah nan ka bawmh lengmang bantukin thlacamnak tu in hmunkhat i kan um lo zong ah kan thlacamnak tu hi Bawipa hmai ah phan ṭi ko seh timi kha van chim ta ka duh. Tuzing ah Pathian bia hika ah tlang ka tarmi cu Bawipa ṭihzahnak le nawlngaihnak ti kha si. I Bawipa ṭihzah le nawlngaih hi cu nifatin kan nunnak ah chim lengmang mi le thazaang i pek lengmang mi a si ko ca hin nan caah khi a thar tuk lai lo i a zei si hmanh ah ka van chim cuahmah zong ah hin Bawipa nangmah nih na biathli thar tu rak ka pe law ka nunnak nangmah nih hi tuchun i ka theihmi vialte hi cu hlan zong ah ka theih cia lengmang mi si hmanh sehlaw ka thar chuah piak ko ti tu hi na thlacamnak rak si ve ko seh ti kha hika hin ka van in sawm duh. Hika Bible ca kan i thimmi Genesis dal riat in Genesis dal ruk in cang kuan cang cang 20 le cang hnih tiang, Hebrew dal 11 cang hlei cang sarihnak kha a si lai. A van tam deuh caah khan Genesis kha a zapi tein kan rel kho lai lo, sihmanhsehlaw hika hin vei kha dal kua le dal hranak zawn te tu kha kan van rel hna lai. Hmun khat ah van rel ṭi tuah hnik hna usih. Noah tefa hna cu hihi an si. Fapa pathum a ngeih hna. Shem, Ham le Jafeth an si. Noah cu miṭha a si. Amah lawnglawng kha cu caan ahcun Pathian lung a tongmi a si. Pathian he i hawikom in a nungmi a si. Hebrew dal 11 cang sarihnak zawn kha hmun khat ah rel ṭi ṭhan hna usih. Noah kha a hmuh khawh lomi hmailei thil kong ah Pathian nih ralrinnak a pek tikah cu ralrinnak bia a theihtertu cu zumhnak a si. Pathian bia kha a ngaih lawng pakhat a ser i cu chungah cun amah le a innchungkhar kha him tein an um. Cuticun a zumhnak khan vawleicung mi vialte cu an palh ti kha a langhter i zumhnak thawngin a rami daihnak kha Pathian sinin a hmu. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Bawipa ṭihzah le nawl ngeih ti hi zeidah a si ti kha hika hin tlawmpal te biahram thawk ah van chim ta ka duh. Ṭihzah le nawlngaihnak, Pathian ṭihzah le nawlngaihnak, ṭihzah timi le nawlngaih timi hi aa zul, aa ṭhen kho lomi a si. Pathian na ṭih lawnglawng ah hin a nawl a ngaimi na si kho la. Macun nawl ngaimi si, a nawl ka ngai kan ti ahcun nawl ngaimi sinak ding ahcun Pathian kan ṭih a hau. Cucaah cun Pathian lawng ṭih i nawl ngaih lo kha a si kho lo. A nawl ka ngai ti ṭung i Pathian ṭih lo kha a kal kho lo. Cu ruangah cun hika khin Oswald Chamber nih a timi khi hika hin ka van amah eh, um, eh sorry si. Zeitindah khika khin zeitindah a ti ti si si ahcun Pathian ṭih timi Pathian ṭih timi a khuaruahhar ngaimi cu zeitindah a si ti si ahcun Pathian kan ṭih tikah hin thil khuaruahhar ngai simi cu Pathian kan ṭih tik bak ah hin zeidang ṭihmi pakhat hmanh kan nei ti lo ti. Vawlei ah hin Pathian kan ṭih ahcun zeihmanh ṭihnak timi hi kan nun ah um kho ti lo ti si. Sina belte in vawlei na ṭih a si si ahcun Pathian vawlei tu hi Pathian na ṭih lo i zei kan ti la vawlei tu hi biapi deuh in na chiah a si si ahcun khuazeika na umnak hmun paoh hi ṭihnak in kan khat tiah ti. Khuaruahhar a si ko lo maw? Le cucaah cun nihin ni ah hin zei ruangah dah Pathian ṭih le Pathian ṭih le upat hi zei ruangah dah a biapit tuk ti si si ahcun hika chungah um, phungchimtu nih zeitindah an kan ti ti si ahcun phungchimtu dal 12 cang 13 cang 14 nak ah khin zeitindah an kan ti ti si ahcun hi thil vialte hna hnu ah hin chim awk pakhat lawnglawng a um rih. Pathian cu ṭih law a nawlbia kha zul hna, zeicahtiah minung cu zeitindah si kha van rel ṭi hna usih. Hi nawlbia hna tuah awk caah hin pei rak ser a si cu. Khuaruahhar bak a si ko. Pathian nih minung an kan ser chan hi zeidah a si ti si ahcun amah a ṭihzahmi le a nawlbia ngai ding hi a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Vulei kan umnak ah hin kan pawngkam kan mit muh hmuh loin nunnak ah ṭihphannak ti kha nifatin nunnak ah hin rak tonmi a si. Sihmanhsehlaw cu ṭihphannak um lo tein zalong tein vawlei ah hin Pathian sunparnak nun nih a langh khawh nakhnga ding caah hin Bawipa nih nang le kei cu a kan serhnawh chan lawng si loin cu nun in kar a hlang i Bawipa a ṭih i a nawlbia zul ding in nangmah le keimah hi a kan sermi kan si ti hi phungchimtu nih a kan cawnpiakmi a si. Cu lawng si lo zeitindah a ti ṭhan ti si ahcun Pathian nih kan tuahmi paohpaoh hi a ti a thli tein kan tuahmi si hna seh a ṭha kan tuahmi si hna seh a chia kan tuahmi si hna seh bia a ceih dih lai ti a ti. Bawipa nih hin a nawlbia zul dingin an kan ser. Amah ṭihzah upat dingin Bawipa nih nang le kei cu a sunparnak langhter dingin a kan sermi kan si. Sihmanhsehlaw cucu cu a nawl ngai duh loin duh paoh in hi nun hi kan hman i duh paoh in nifatin kar kan hlan ko ahcun zohhmanh a poi lo kar hlang ko um ko. Phung phungchimtu ṭhiamṭhiam nih a timi cu na no lio ah na duhmi paoh kha tuah ko. Na thinlung nih a duhmi paoh kha tuah ko sena belte in Bawipa nih Pathian nih bia a ka ceih te la ti kha philh hlah tiah a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Le cucaah cun minung hi Pathian ah a tuah tlang kan tar bantuk hin Pathian ṭihzah le upat timi hi a ṭihzah le a upat kha khalawng kha zei kan ti la kan nunnak ah hin zei ruang ah dah a biapit tuk ti si ahcun nikhat caan khat ah hi vawlei kan nunnak hi kan liam ve te la le a hmailei a rami ah khin mi mithmuh i kan tuahmi siseh mi mithmuh lo i kan tuahmi siseh cu vialte cu Pathian nih bia a ceih lai caah hin nihin ah Bawipa nih a kan sang chanmi Pathian a ṭih i a nawlbia a zulmi nun kha ai thimmi le a nung le a kalpimi si ko hna usih ti kha hika hin biahram thawk ah van chim ka duhmi a si. Pathian ṭih kan ti tikah khin miṭhalo ṭhero pawl misual pawl miṭhalo pawl ṭih i a tirumro i ṭih kha a chim duhnak a si lo. Hika zawn ah hin kan siavan nih tlang a kan tar piakmi ah ṭih ti lawng hman loin ṭihzah a hmanmi nih hin a bia hi a fun dih ko tiin keimah cu ka hmuh le nanmah zong nan thinlung ah nan hmuhmi a si lai tiin ka ruat i ṭihnung si loin a ti Pathian a thianhlimnak a ṭhawnnak le a lianhngannak kha upat ṭihzah le upatnak pek ti kha Pathian ṭih timi kha cu si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Asini ahcun cu Pathian ṭih cu zeitindah phungthluk phungthluk bia nih an an kan cawnpiak timi kha van zoh tuah hmanh hna usih. Pathian ṭih ti cu a ti phungthluk bia dal thum caang sarihnak ah cun ṭhatlonak mertak tiah a ti. Si ka lo ma cu Pathian ṭih ti cu ṭhatlonak mertak ti si. Zeitindah a van ti ṭhan 16 paruk pariat hleithumnak ah cun zeitindah a ti ṭhan ti si ahcun Bawipa ṭihzah cu sualnak huat khi a si. Hallelujah! Hallelujah! Na pawng kha van chim ta. Pathian ṭih cu ṭhatlonak mertak ti a si van ti ta hmanh na ke na vorh kha. Sual huat kha a si van ti. Ṭhatlonak na mertak maw van ti ṭhan. Sual na hua maw van ti ṭhan. A hua maw zeitindah an leh? Ka hua ti ma? Zoh hmanh u law Pathian ṭih ti kha zeihmanh a chim awk um ti lo. Phungthluk bia nih fiang tuk i a kan chimmi cu sual i nai nuamh peng rih ko a si si ahcun sual tuah ah an thawt tuk rih a si si ahcun ṭhatlonak tuah nih an lawmhter tuk rih a si si ahcun Pathian ṭih le a nawl ngaih he cun ai hlat tukmi nun na si tinak a si. Ai hlat tukmi nun na si. Zohhmanh law atu ah Cathiang kan relmi ah Noah hi Pathian a ṭihnak le a nawl a ngaihnak nih daw amah lawng si loin a chungkhur khar tiang thihnak in a khamh hna cu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan chungkhur khar ah pa bik hna, chungkhur khar ah nu bik hna, Noah bantukin nun ti lawng, chungkhar ti lawng kan hruai i kan kalpi cuahmah ah hin kanmah duhnak le kanmah nih a ṭha timi ning in kan kalpi ahcun kan tla chin lengmang lai. Kan pal kan pil chin lengmang lai. Kan mitthli tlaknak, ngaihchiatnak, fahnak, harnak atu ah Oswald Chamber nih a ti cang kha Pathian hi kan ṭih lo ahcun zeizong vialte hi kan caah ṭih a nung dih ti a ti kha te. Na chungkhur khar lawng hi Bawipa nih a mongh lo i Bawipa monghmi Bawipa ṭihzahnak upatnak in Noah bantukin a hruaimi a si lo a si si ahcun vawlei ah hin himnak a um lo. Vulei ah hin teinak a um lo. Vulei ah hin luatnak a um lo. Na himnak, ka himnak, kan luatnak, kan teinak cu hi chungkhur khar lawngpi, hi kan nun lawngpi hi Bawipa nih a hruai a hau. Hallelujah. Cucaah cun Pathian ṭihzah le upatnak timi cu zeidang tampi kha vai silhnalh awk zong a um lo. Va chimrel awk zong a um lo. Phungchimtu nih fiang tuk in an kan timi cu ṭhatlonak mertak sual huah ti a si ko caah khan na nupi nan nih na pasal na kan vale an nun kan tah hna zongah vale nih nupi le nun i tah zongah fale nun i tah zongah khan a zeizei kha chim awk a um lo. Sualnak ah nai lawmh tuk rih, ṭhatlonak na mer tak duh lo a si si ahcun, aw, hi ka fanu hi cu a pil cuahmah mi a si ko hi ti khi thei ko hna usih. A si ne cun nawlngaih ti cu zeidah a si ti kha van zoh ṭhan hna usih law. Nawlngaih ti cu rian sawsawh bantuk i van i fial i tuah timi bantuk menmen khi khi bantuk khi a si lo. Nawlngaih timi nih a van pehtlai dihmi a zultu cu zei si ti cun dawtnak. Hallelujah. Zumhnak le upatnak in a bia, a nawlbia kha kan duhnak taktak, duhnak taktak thinlung he zulh timi kha nawlngaih timi kha makha kha nawlngaih timi Pathian nawlngaih timi kha a van funtomtu, a van huaptu a si ko. John dal John kuat khat cang li cang hlei kuanak ah cun Johan kuat khat cang li cang hlei kuanak ah cun mati hin a ti. Pathian kan dawt cu amah nih a kan dawt hmasat caah a si tiah a ti. Pathian kan dawt hi amah nih a kan dawt hmasat. Zeitindah a kan dawt hmasat ti si cun a nunnak pek in an kan dawt. Hallelujah. Nunnak pek bak in Pathian nih a fapa Jesuh Khrih hmang in Jesuh Khrih nih a nunnak pek bak in nang le kei hi a kan dawtmi kan si. Cu ruangah nunnak pek tiang in a kan dawtu kha nangmah le keimah nih kan hei dawt ve khi a si. Ni ni ah hin nungak tlangval zong si ko cu, pa nih kan dawt tuk e tiah rak kan helh hlah u law tu hi kan in va hna lai lo cu. E, kan nungak lio cun he nan kan helh, na kan helh le na kan ṭhit hnu vial ah hin zei ah na kan rel lo le na mui le nan hei kan ti cu, na zetam le nan hei kan ti cu. A poi khawh tuk ve ning hi mu. Cu ve bantuk cun Pathian hi a kan dawt hmasat caah tu ah hin Pathian a dawmi kan si. Cucaah cun kan dawt ruangah hin dawtmi caah cun a nawl kan ngai cu. Cucaah cun van chim lengmang ko sih, kan pale pawl hi tu caan cu nu caan si ve law van in ti ve rih ko hna usih. Nan kan hal lio vial ah duah khi sianginn sang in lungtial sang tiang zong kan in tlikter khawh hna. Thantlang ah khe lungtial sang in si lo maw? Vei le ahcun zeitin thla kan ti, Hakha in kan van tahchuan ahcun zeitin dah kan van ti lai cu, chaklei kha khua van luhnak kha zei kan ti me kha? Ha? Khuahlun in, khuahlun in khuathar tiang zong zanmiar ka lawh piak an ti le na va kal ko. Zanṭim khuamong pi zong ah na va tli thluahmah ko. Fial khawh lomi dawh kan in ngaih hna lo cu. Nam van kan ṭhit cang ka ten kan pa hika zawn te he ka nam ta ti la ka huam lo na kan ti so. Zeihmanh tuah fial khawh zong nan si ti la. Ka chim duhmi cu dawtmi caah khin tuah ngam lomi kan nei lo. Tuah sian lomi zong kan nei lo. An nawl zong kan ngai. A si ko lo maw? Kan dawt hna caah an nawl kan ngai. Kan i bochan fawn hna, kan thinlung an cungah kan bunh fawn. An biachimmi zong kan zumh dih. Cucu dawtnak in a rak rami a si. Cucaah cun Pathian nawl ngaih timi hi dawtnak le zumhnak nih khin a phi a van chuahmi cu a nawl ngaih kha si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun ai zul dihmi Pathian kan biaknak ah hin nihin ah kha nun kha pakhat lawng ka lak la le pakhat lawng ti a ngah lo. Pakhat lawng he kai nunpi la le ka kalpi la le hihi cu ka tuah lai lo ti a ngah lo. Cucaah cun a thar in kan nunnak hi van i check ṭhan hna usih law, zeitluk in dah Bawipa kan dawt, zeitluk in dah Pathian kan ṭihzah, kan i upat timi hi cu a nawl kan zulhnak ah hin a hrampi ai bunh ko timi te hi van chim ka duh. Kha a si ne ahcun mah hi zeidah a si? Zeidah a si mi khi? Ha? Tawng hlah. Tawng hlah ti bu ah khin ahodah a va kal i thil a va sawh i a va tawng mi nan um? Khi science bu bu khin cun nan tawng la ka zum bak lo, nan hrial riahmah ko la ka zum ko. Ma khi khi te thu hlah ti bak khi si. Thu hlah ti nak ah cun kan thu bak lo cu. Zeitluk i kan mawng pah cuahmah le kan i sawn pah cuahmah zongah thu hlah tinak cun kan thu lo hrimhrim. Tawng hlah timi cu Tawng hlah timi cu kan tawng lo hrimhrim. Macun zeidah a si? Poison timi hrimhrim cu kan van hmuh ahhin zeitluk i kan mawng zongah kan lung a fim viar. An nei in kan nei lo si ko lo ma cu. Kha si ne cun makha kha za van zoh rih tuah nik hna usih. Traffic ah khin stop sign stop ti a senmi a piah lio ko aho tlah mawng cuahmah. Kan mong ahcun kan thi ko cu kan i khawng deng ko cu si ko lo maw? A sen a piah ahcun kan hngak. A wa a piah ahcun a eng a piah ahcun kan dir kan hngak si lo maw kan i tim tuah. A hring a piah ahcun kan kal ko. Aho nih a sen piah cuahmah ah khan lungfim te ko ahcun a mawngmi kan um lo cu te. Cucu cu zei ruangah dah mihi zawn hi van langhter ka duh ti si cun nawl ngeihnak tiah ka timi kha si. Kan mit nih cun kan hmuh na tein nawl kan ngai na tein minung nih serchommi thil ah cun nawl kan ngai na tein van le vawlei a ser i zeizong vialte cung i nawl a ngeimi Pathian nih a bia chungah fiang tuk i a kan cawnpiakmi cu tawng hlah a kan timi kha nang le kei nih cun zei ah kan rel lo le kan tongh ko. Ṭhu hlah an kan tinak hmun ah khan kan ṭhu. Misual hna sinah khan ṭhu hlah. Pathian a nehsawhmi hna sinah khan ṭhu hlah ti zongah kan zeihmanh a poi lo. Kal hlah, tuah hlah, ti hlah, na thi lai, nan chungkhur khar a rawk lai tiah pulpit tlang cungin Pathian bia kan theih lengmang. Nifatin kan nunnak ah cawnpiak lengmang kan si nain zeihmanh ah kan rel lo. Zeitin hme Pathian nih a kan ven khawh lai? Pathian vennak hi a nawl ngaihnak a nawl kan ngaih lo ahcun a um kho lo dah kaw. Pathian vennak himnak kan timi hi Bawipa nawl kan ngaihnak caah a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na ke na vor kha tu chun thok cun nawl ngai cang van ti. Kha nawl ngaimi lo mi a si sia kan cun kan i chalh ṭhan hna lai mu. Samuel kuat Samuel cauk pakhatnak dal thum cang 14nak ah khin matihin Pathian nih David kong ah a chimmi a um. Zeitintiah Bawipa nih amah duhning in lungthin a pumi pakhat kha a kawl cang ee tiah a ti. Lamkaltu dal thum dal hlei dal dal thum cang 20 le cang hnihnak ah cun fiang khun in zei ruangah me David hi Bawipa nih ka thinlung putu ka thinlung kengtu a ti hnga ti hi kan i hal lengmang. Keimah zong hi an ka hal a zei zawn te ah khin tiah kan ti. A nawl ngaihnak e cucu e kha khe kan ti ko na tein Cathiang chungah lamkaltu dal 13 cang 20 le cang nih ah khan fiang khun tuk in a chim. Zeitindah a ti ti si ahcun Pathian nih cun David kha a siangpahrang ah a ser. Amah kongah Pathian nih a chimmi cu Jesse fapa David hi ka duhmi phun a si. Amah hi tuah tiah ka fialmi a tuah duh dingmi a si. Tuah tiah ka fialmi a tuahmi a si tiah a ti. Tuah tiah a fialmi paohpaoh David nih cun awṭawmnak zeihmanh a um lo. Lungngiarnak zong zeihmanh ngei lo tein Pathian nih tuah a timi paoh kha a tuahtu David siangpahrang a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun Bawipa ai lawm tuk le a duh tuk ciammam le aw David cu ka thinlung kengtu a si tiah a ti. Nihin ni ah hin Bawipa nih ka thinlung kengtu fanu, ka thinlung kengtu fapa a kan tinak ding hi a nawl kan ngeihnak ah khin ai hika hin a hrampi a rak si ee ti kha a thar in van chim ṭhan ka duhmi a si. Nawl ngeihnak thluachuah timi hi Cathiang chungah kan hmuh. Nawlngeihnak thluachuah timi hi Cathiang chungah kan hmuh i cucu cu Deuteronomy dal 20 le dal 8 cang 15 cang 19nak le 30 15 in hlei 30nak hi a ningpi na van rel i 28nak a ningpi na van rel ahcun Bawipa nawl na ngeih ahcun hi thluachuah nih hin an zulh lai ti a si. Bawipa nawl na ngeih lo ahcun hi chiat nih hin an zulh lai timi kha a um. Le cucaah cun hika hin tampi a si caah khan ka van rel khawh lai lo caah khan inn ah caan nan nei tikah mi hihi cu van rel te hmanh u. Zahan zan ah nubu Bible cawnnak ah khan covenant timi kan cawng i cu zongah ka tawite ka van chimmi cu Israel mi pawl kum 12 an si bakin Bible Torah timi Bible rel ding in timhtuahnak an fapa le khi an neih hna. An i ngaih tuk le an nu le nih hin mitthli tla bu bak hin ṭahnak vanpang lei ah hin lunglawmhnak puai tuah in Bible rel ah an kaipi hna. Cu an kaipi ah hin a pakhatnak bik an fale an reltermi hna cu Deuteronomy hi si. Deuteronomy hi a si ka fapa nih Pathian bia a sung tukmi a rel cang la an ti le mitthli he lunglawm taktak in an fale hi ṭahnak vanpang lei ah an kai an kaipi hna cu zei ruangah an nunnak ah a fiang tukmi cu Bawipa nawl ngaih le Bawipa lawmh le Bawipa ṭihzah nih hin zei bantuk thluachuahnak nih dah a zulh hna? Pathian nih hin minung an kan ser hnawh chan zong hi a nawl ngai ding in le amah ṭihzah upat ding a si caah hin hi ka fapa nih hin a tuah ding hrimhrim a si tiah pei an i fian tuk cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun nawlngaih kan timi hi har tuk lo. Kan dawtmi hna caah cun a harmi thil a um lo. Cu ve bantuk cun Pathian kan duh taktak le kan dawt taktak ko a si si ahhin cun a kan chiah piakmi hi kan caah a har tukmi a um lo ti hi hika hin van chim ka duhmi a si. Cucaah cun nawlngaihnak nihin ni caan ah hin mu Caan tampi kan timi cu kan fanu hi rum seh, kan fanu hi ṭhawng seh, ca thiam seh, mi nih ṭihzahmi upat siseh, kan rianṭuannak hin hlawhtling usih si ka lo ma cu kan chungkhur khar hi hlawhtling usih tiah kan ti saduh kan that a phunphun in timhtuahnak kan nei viar a ngaingai te ti si ahcun cucu vialte cu atu chun ah a tlang kan tar bantukin Noah a nunnak ah kan hmuh i tlang kan i tar bantukin Pathian ṭihzah le upat nih hin nihin ni ah na chunmang na saduhthah vialte nun hi a zulh timi hi van chim ka duh. Cucu cu pei Noah le a fale nunnak zong a zulhmi a si cu. Hallelujah. Noah kha zei ruangah dah thihnak in a luat? Zei ruangah vawlei mi vialte buanchukcho ah ti in ṭawl a si lio ah khan amah le a chungkhur kha lawng an him. Bawipa nawl a ngai. Hallelujah. Bawipa nawl a zul. Bawipa ṭihzah upat kha a fale kha ṭha tein a cawnpiak hna. A nupi tiang nih a zulh, a fale tiang nih a zulh. Cucaah cun innchungkhur khar ah pa bik hna zeitluk in dah kan innchungkhur khar hi Pathian nawl ngaih le ṭihzah upat ah na kan hruai timi hi tu caan ah hin a thar in na nunnak ah nangmah hi bia van i hal tuah. Caan tampi cu mu chungkhur khar ah khin nu le pa si loin fale tu nih khin dawh thlacam an kan cah cu. Ayo na thling a za lo maw? Innchungkhur khar kan van rat thlacam kan van i sawm. A caan ah mitthli bu he an kan chawnh. Siapa, sianu, ka nu Pathian dawtnak a theih khawh nakhnga, ka pa Pathian dawtnak a theih khawh nakhnga, thla ka campiak ti hei si cu. Zeitindah fanu fapa hmai kan khah nu le pa hna? Kanmah nih khin kan fale tu kha Pathian ṭihzah le a nawl ngeih nun ah kan hruaipi hna a si. Kanmah tu hi zohchunh awk tlak in a nung ding kan si nain dah kaw. Nihin ni ah chungkhar tampi ah fale tu hi biakinn a phan deuhmi, fale tu hi Baibal cawnnak zongah a rami, fale tu hi biaknak Khrihfa nun ah he ti a cawl a cangmi an si. Nu le pa cu a caan ah cun ti ka ngaihchia ngaimi thil pakhat hi nithum zan ah cun ka chim cang nain ka van chim ṭhan ta rih ko la. Nithum zan pumhnak ah na fa cu Baibal cawnnak ah na van thlah ciammam le dah kaw rian dang ka nei na ti le na lawi diam ko cu. Zeitindah Bawipa hmai na khah? Zeitindah na fanu hmai na khah? Zeitindah na fapa hmai na khah? Zeitin hme cu bantuk chungkhur khar cu Bawipa ai lawmh ruang hnga? Zeitin hme cu bantuk chungkhur khar ah cun Deuteronomy nih a kan cawnpiakmi hi bantuk na chuah lei ah thlaw na chuak lai, na lu lei ah thlaw na chuak lai, na lo ah thluachuah a um lai, na theipar an ṭha lai, zeitik hmanh ah a hram na si lai lo, a zik ah Bawipa nih kan cawisan la a timi a bia thluachuah cu na chungkhur khar ah a um khawh hnga. Mi vial hngar ngai, mah nih le tuah duh ṭung lo. Kan ra le kan fale kan thlah hna le kan lawi tak diam ko hna. Bawipa hihi cu ka celh bak lo ka ti. Bawipa hihi cu ka celh lo. An rak ra le an fale an rak don ko hna. Ya zan khat in nazi pakhat le cheu chung pahnih chung te biakinn i Pathian bia thazaang laknak ca cu maw caan na pek khawh lo. Pathian bia ah fiang tukmi cu Bawipa nih zei a ka rel lomi cu zeihmanh ah ka rel ve hna lai lo tiah Malakhi chungah an kan cawnpiak. Pathian zei an kan rel lo ni cu ṭih a nung tuk. Bawipa nih a kan ven caah him tein a ka thlim caah kai hngilh a ti. Him tein ka ṭhu dir a ti. Bawipa nih hin nihin ni tiang hi kan veng hlah sehlaw zei huah khi dah kan huah hnga ti hi a thar in van ruat ṭhan tuah hna man usih. Pathian ṭihnak nih phungthluk bia nih matein an kan cawnpiak. Bawipa ṭih hi hngalhnak hramthawknak a si. Fimnak hramthoknak hngalhnak tiah kan ti lengmang mi, fimnak tiah kan ti lengmang mi, kan fale nun kan cawnpiak lengmang mi hna hi a theipar lawng a si. A hrampi cu Pathian ṭihnak ah a ra. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucun zeitindah a ti ṭhan? Phungthluk bia dal kua cang hranak ah cun Bawipa ṭih cu fimnak hramthoknak a si. A thiangmi mi hngalh cu a thukmi thil hmuh khawhnak a si. Phungthluk bia dal hra cang 20 le cang sarihnak ah Bawipa ṭihnak nih hin chan a sauter. Hallelujah. Chan saunak caan ah thlacam kan cahmi hi Bawipa ṭihzah ah a hram ai bun e. Dal 14 cang 20 le cang ruk cang 20 le cang sarihnak cun Bawipa ṭihnak aa bochanmi miṭhawng cu a tefa hna caah himnak a si. Thihnak in luat na duh maw? Bawipa ṭihnak hi nunnak cerhti a si. Na chungkhur khar i thlarau ah thihnak in luat nan duh maw? Na fanu na fapa hi a thinlung a ruahnak a thimi in luatter na duh maw? Na nun hi luat nan duh maw? Bawipa ṭih nunnak cerhti a si ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hlei nga hlei thum ah zeitindah a ti ṭhan? Bawipa ṭih hi fimnak ding caah cawnpiaknak a si i upatnak phaknak lam cu toidornak a si ee. Hlei kua 23 van rel thluahmah ta ko ning. Bawipa ṭihnak hi nunnak a si. Cuti i na um ahcun hnangam tein na um lai i harnak nih an tawng lai lo. 24 pahnihnak hi ka van rel ṭhan rih ko lai. Bawipa kha khat Bawipa kha ṭih. Mi toi ah i dor law rumnak rumnak a duh lomi nan kut thlir tuah u. Upatnak a duh lomi nan kut thlir tuah u. Nun sau a duh lomi nan kut thlir tuah u. Ahohmanh kan um la ka zum lo. Rum kan duh tuk la hei hi. Zan zong ah it ti lo, chun zong it ti huaha loin nu le va i chawnhnak caan zong ngeih lo. Fale na dam maw ti ihnak khan i bihnak caan zong ngei loin pei rum kan duh tuk ruangah a zatawk rian ṭuan loin OT kan la viaimai kan la ruaimai le hi chungkhur khar vialte kan rawh dih ko hi. Cathiang chungah a timi cu Salm 127 chungah Bawipa nih inn hi a ven lo ahcun Bawipa nih chungkhur khar hi a ven lo ahcun inn satu hna nih an sak i an vennak hi pakpalawng lawng te a si ti. Bawipa nih na chungkhur khar ka chungkhur khar hi a ven lo ah hin cun pakpalawng lawng te a si. Sihmanhsehlaw Pathian ṭihzahnak nih na nun hi a ven i Bawipa nawlngaihnak nih na chungkhur khar hi a hruai ko a si si ahcun zei nih dah a zulh lai ti si ahcun rumnak nih a zulh lai i cu rumnak ahcun thinlung rumnak zong hi a si cu te. Chawva rumnak zong hi a si cu te. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Upatnak le nunsaunak nih kha na hmuh lai ee ti a ti. Cucun zeidah a ti hoi ti cun hi zawn te hi ka duh tukmi Bible cacang pakhat ah ai tel ve mi cu misual kha tluk i zuam hna hlah, nifa tein Bawipa a ṭihmi bel kha hngar ko. Hallelujah. Bawipa a ṭihmi bel kha hngar ko tiah na pawng kha van ti ta rih u siu. Bawipa thil hi vawlei cungah kan hngarmi thil hi a tam tuk. Vawlei cungah hngar dingmi thil hi an tam tuk. A cheu cu inn ṭha lo ṭha an nei hna i kan hngar hna. Chaw le va nun duh dim te nan ṭhu dir i kan zoh hna i kan hngar hna. Fanu fapa ṭha a ngeimi kan hngar hna. Nawl a ngaimi le chim a ngaimi kan hngar hna. Hnipuan ṭha ṭha a ngeimi kan hngar hna. Ka thaw thaw in dam te ai chok ai letmi a tlong lengmi kan hngar hna. Hngar dingmi hi vawlei ah hin a tam tuk. Kan ke kan vorh kan zoh tikhin a hlei in US ram le bang hi cu ngan tuk ko rum tuk ko. Ke le vorh van i zoh ahcun hngar dingmi hi an tam tuk. Sina belte in Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu Bawipa a ṭihmi kha va hngar. Zeitluk i a zaw a fakmi pum cungah zawtfahnak tongmi kan si zongah, zei bantukin harsa le a ṭepṭuammi kan si zongah, zei bantuk tein santlai lo nu te a si zongah, santlai lo pa te a si zongah, Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu amah a ṭihmi ka nun a neitu kha va hngar bik ko hna tiah a ti. Nihin ah hin nang zeidah na hngar bik hna? Pathian a ṭihzahmi nun hi Cathiang nih hngar bik ko an kan ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu cu kan innchung khurkhar ah Bawipa a ṭihzahmi nun kan ngeih nakhnga ding caah hin a thar in lam an kan hruaitu ah cang ko seh. A si ni ahcun Bawipa ṭih le a nawl ngaitu kan si khawh nakhnga ding caah hin a donghnak ah zeitindah kannih kan nun hi kan i hruai ve ne lai ti kha zoh lo awk a ṭha lo. Pathian he Pathian a ṭihzahmi a nawl a ngaimi sinak ding ahcun a pakhatnak ah zeidang hmanh si lo Jesuh Khrih cu kan khamtu le kan bawi i kan cohlan ding kha biapi mi a si ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khrih a fa kan si hnu ah. chungah a nawl ngai le ṭihzah nun nih nifatin kan nunnak kha an kan hruai. Cu a kan hruainak ding ah cun zeitindah kan tuah lai ti si ahcun atu ah cathiang kan van rel bantuk khan Noah nun ah khan a si. Noah nun cu zeitindah kan hmuh ti si cun Bawipa he i hawikom in a tlonglengmi pa a si. Chun zan in Bawipa nih zei bia dah a ka ruah lai? Bawipa nih zei bia dah a ka chim lai? Bawipa nih zeitindah ka nun hi kar hlang seh ti a ka duh tiah Pathian bia a or i zeidah ka hmai ka ah zeidah a ka pek lai? Zeidah ka tuah lai tiah Bawipa hi i hawikomh nun in kar a hlang lengmang mi pa a si ti kha Cathiang chung kan hmuhmi ah Cathiang chung kan relmi ah kan hmuhmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka nizan Noah Noah van zoh hmanh usih law Noah cu miṭha am Noah cu miṭha a si. Amah lawnglawng kha cu caan ah cun Pathian lung a tongmi a si. Pathian he hawikomh in a nungmi a si. A sunglawi tuk ee. Kan hnung zarh ah khan saya Thleng nih kan pastor pa nih an kan cawnpiakmi cu Enoch kong a si. Enoch nun kan zoh tikah zeithla kan hmuh ve ṭhan ti si cun Bawipa he i hawikom in kum 300 a nung ti hallelujah. Bawipa he i hawikom in kum 300 a nung i Bawipa nih a duh tuk ciammam le vawlei tlonlen a sen ti lo le van a lak diam ai. Noah cu Bawipa he i hawikom in a nung le amah lawng miding a si a nawl a ngai le Bawipa nih Noah cu a zoh le a duh tuk ciammam le zeidah a chimh ti si ahcun biathli a chimh. A ra laimi kong ṭha tein fiang tein a hngalhter. Zeitindah a ti buan chukcho a tlung lai. Buan chukcho a tlung lai. Cucaah cun Noah ka nawl ngai zei ruangah Pathian nih David cu ka duh tuk ka thinlung a kengmi a si. Zei ruangah anih cu tuah ka timi thil a tuahmi pa a si ti. Cu ve bantuk cun Noah zong hi Pathian nawl a ngaimi pa a si. Bawipa hi hawikom in a tlong lengmi, Bawipa a ṭihzahmi pa a si. Cu ruangah cun Bawipa ai lawm tuk, Bawipa nih a duh tuk le Noah na hmailei ah a cang dingmi thil hi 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 a si tiah a cawnpiak. Buanchukcho a tlung lai hi mu. Cucaah cun lawng ser. Na chungkhur khar vialte khum hna thihnak in nan luatnak ding caah ai thupmi biathli cu Bawipa ta a si tiah Cathiang chungah kan hmuh. Na nun ka nun i kan hngalh khawh lomi Pathian biathli, a ra lai dingmi caan biathli, na fanu nunnak ah na hngalh khawh lomi biathli, na chungkhur khar ah a cang dingmi biathli hi hngalh na duh maw? Cu hngalh duh hngalh khawhnak cu Bawipa he i hawikomhnak le tlonlen ṭinak lawngin a ra ti kha Noah nunnak ah fiang tuk in kan hmuh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Abraham kong ah zeitindah a kan cawnpiak ṭhan ti si ahcun Abraham cu Pathian hawi tiah ti a si. Ah, a mak kho tuk ee. Bawipa he a rak tlong lenglong mi te an si ee. Bawipa he hawikom in a nungmi lawng te an si ee. Zeitindah a ti Genesis 18 17 ahcun cun Bawipa nih amah le amah cu aa thawh i a ti. Ka thil tuah laimi hi khatlei van chim ahcun ka hawi Abraham cu chim loin ka um kho bak lo ti si. Hallelujah. A mak tuk hi Bible ca ka rel bak hin cun ka thinlung hi a ka suk tuk. Pathian nih a thil tuah laimi, a ra dingmi, a cang lai dingmi thil vialte Sodom le Gomorrah ka hrawh cang la a timi kha takaw a dawt tuk i amah he hawikom i a tlonglengmi pa Abraham chim lo cun ka um kho bak la lo ka chim ko la ti la a chim cu. Nihin ni ah hin maw Noah zong a chimh ve kha. Amah he hawikom in a nungmi, Pathian a ṭihzahmi, hallelujah, Bawipa upatmi, a nawl a zulmi pa biathli a chimh bantukin nihin ni ah hin nang le kei zong hi Bawipa he hawikom nun in kan kal i Bawipa kha kan hawi ṭha bik ah kan i ser i a nawl kan ngaih i amah kha ṭihzah upat in nun caan kan hman ah hin cun ai thupmi thil hi Bawipa nih phup tiah an kan fianh lai, an kan chimh lai. Lazaruh kong ah zeitin thla Johan dal hlei thum cang cang dal hlei dal hlei khat cang thumnak ah zeitindah a kan chimh ṭhan ti si ahcun a far le unau pahnih nih khan Jesuh Khrih cu tihin bia an hei cah. Bawipa na dawtmi na hawi a zaw rak ra an ti. I hawikomhnak a thlum ning khi mu. I hawikomhnak nih a chuakmi thil lian ngan tuk a si. Cucu vialte cu nihin i kan van relmi nun Noah nun ah kan hmuhmi le ai pehzulmi lawng te a si. Cucaah cun nihin ni ah hin nu le pa hna, u le nau hna, fale hna, nihin ni kan caan kan hman ning Bawipa he kan i pehtlaihnak hi a thar in kan nunnak ah hin ruat ṭhan tuah hnik hna usih. A thar in zoh ṭhan tuah hnik hna usih. Ziah Pathian ṭihzahnak nih a run chuahpemi theitlai vialte, a hnuzul vialte, Bawipa nawlngeihnak nih a run chuahpimi a hnuzul vialte hi nihin ni ah nang le kei nih kan ṭah hnawhchan a si ṭung. Nihin ni ah nang le kei nih kan chungkhur khar ah siseh ti kan duhnak kan thlacam cahmi zong a si ṭung. Fanu fapa vialte kan i cawnpiakmi a si ṭung. A si ne a si ahcun zei ruangah dah a hrampi a simi a bia relnak ah caan kan pek lai lo. Nihin ah van tuak hmanh zingka na thawhka in zan na ih tiangah tuzing kha van i tuak ta usih kha zeidang tampi chim loin tuzing na tho le biakinn na rat hlan ah hin Bible minung pa zeizah nih dah kan kau si lo maw? Pathian bia minung pa zeizah nih dah kan ngeih ta? Bawipa hmai ah kun in minung pa zeizah dah thla kan cam ta? I hawikomhnak nun kan nei ta kha van tuak hmanh u. Cucaah cun Pathian i i hawikomhnak amah ṭihzah le a nawl ngaitu nun i kar kan hlan khawh nakhnga ding caah cun na duh le kan duh lo nih a ngeih lo. Kan nun nih a herhmi cu thlacamnak in nun caan ser hna usih ti hi a si. Thlacamnak caan kan ser hna lai. Bible kan rel lai. Nifatin kan nunnak ah Pathian bia kan rel lo cun zeitindah Bawipa a duhnak cu kan hngalh khawh ruangah Pathian he i hawikomh ti cu zeidah a si? Thlacamnak in i hawikomh khi a chim duhmi a si. Pathian a bia relnak in i hawikomh kha a chim duhmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A nawlbia kan ngaih i amah ṭihzah nun a kan hruai khotu cu zeidang thil a um lo cu te. Cucun zeidah a si ṭhan? Bible kan i cinkenmi hi a sunglawi tuk. Bible hi rak i cinken peng. Na dirmi zong hi na i la na thawh lai ah khan nai nai chinchiah khawh vial kha bai hat in van rel ta ko na bai hat mi kha zan na i lai zong han van rel ta ko zom han Pathian bia na chungah tampi a um a si si ahcun sual na huat lai. Sual mertak nun ah Bawipa nih an hruai lai. Zei ruangah cu kan nunnak nih cun pei a bia nih cun pei Bawipa a ṭihzahnak nun le amah upatnak nun an kan hruai fam cu. Cun zeidah a si lai? Thangṭhatnak kan ser hna lai. Bawipa thangṭhat tuah hna usih. Kan nun nih hin Bawipa thangṭhat hi kan i lawmh bikmi le kan duhmi cu Pathian thangṭhat hi si ko seh ti hi kan, kan sawm hna. A donghnak ah zeidah kan tuah lai? Peknak in Bawipa he hawikomhnak kan ser hna lai. Peknak in Pathian kan upatnak, kan ṭihzahnak le a nawl kan ngaihnak kha kan nunnak ah hmunhma kan pek lai. Caan kan pe hna lai. Chawva kan pe hna lai, kan nun i pe hna usih. Khrihfabu cawlcanghnak tam tuk a um. Men ministry in, women ministry in, min no in kan fale bupi in cawlcanghnak a tam tuk mi ah hin kum khat chung i voi khat zong i pum ve lo. Kum khat chung i cawlcanghnak pakhat te zong i tel ve lo hi nihin nei ah kan siarem ti hlah seh. Bawipa tuchun caan ah na thlacamnak siseh tiah tuzan lei caan ah kan sawm duhmi cu Bawipa kei hi teh zeidah ka tuah ve lai? Hallelujah. A ra laimi kum thong nih le kum 20 le kum ruk chung han zei nawl zulh in dah ka nun hi hruai na ka duh ve? Zei zawn te ah khin kha Bawipa kei cu ka fa hi ka si kan theihthiam tuk. Hi ka a ram ah cun fa he ngakchia kan si caah kan harsa caan kan pe kho tuk lo. Asina belte in thla cam ve tuah. I sehchihpi mi te ngei ve tuah. Bawipa kei hi zei zawn te ah thla kai manh lo tuk a si ko. Fano he ka si ko, ka rian he a si ko. Zei zawn te ah thla nu bu rian ah kei kai tal ve lai. Nithum ni zan he kai kai pum khawh ve lai. Zarhtani rawl ul thlacamnak ah kai tel ve la. Zeitete hin dah kei ka chawva hi ka samh khawh ve la ti hi nihin ni han nang zong thla van cam ve tuah law Bawipa na nunnak ah van sawm ve tuah. Cu lo ahcun Pathian ṭih cu sualnak mertak a si. Ṭhatlonak mertak huat kha a si, sual huat kha a si. Bawipa a nawl zulh cu kan duhnak, kan thinlung duhnak tak in a bia kan ngaih i a bia chung i an kan hruai ning i kar hlan kha a si. Cu nun i kar kan hlan khawh nakhnga ding caah cun nihin ah kan theihmi thawngṭha hi Bawipa nih kan zate caah a thar in thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen.